dir ou toudabor ki sa premier edision ki mo'nn fer di National Youth Parliament, li enn vre sikse. Toudabor, pou sa seleksion ki nou'nn fer de sa bann zanfan ki'nn partisipe la, mo pa dir ki seki pa'nn selekte ti demerite. Me zot tou telman bon ki finalman nou'nn bizin fer enn swa e mo bizin dir ou zot ti up to the level. Le niveau du débat, les arguments ki zot inn amene, lafason dont dan 3 zour ki nou ti form zot e ki zot inn kapav pran sa e transpoz sa o parlman, dan le paramet di parlman. Me sete formidab e mo bizin dir ou ki se enn experyans pou fer sak ane e lane prosenn, mo espere ki nou pou kapav amelior lor seki nou'nn fer set fwa si. Me mo esey gagn linpresion osi de tou bann partisipan, zot extreman kontan. Okontrer, zot pe dir mwa, remet zot lane prosenn, les zot repartisipe, sete tro kour. Ok. Mo bizin dir enn gran mersi pou bann paran osi, parski mo trouv bann paran, mem pandan 2 zour, tou bann paran inn vini avek fierte, zot inn kapav get zot bann zanfan evolie o sein di parlman. Ok, dir mwa, selon ou, ki bizin pou vinn enn bon parlimanter? Ki bann zanfan la bizin ou pena? Bon, non, setadir ki mo pe dir ou, se enn aprantisaz ki zot inn fer. Zot inn gagn enn premie gou di parlman. Ok. Me malerezman, lavi d'enn parlimanter, li pa rezim selman o parlman. Hein, li ena enn lot aspe ki extreman inportan, se laspe di travay ki bizin fer lor terin, et cetera. Ok. Hein, alor, nou pou bizin gete kouma enn kapav konplemant lot. Ok, dakor. Bon, mo trouv sa sesion la ti bien korek. Mo bien kontan ki nou organiz enn Youth Parliament. Nou dir ti bien long awaited. Mo remersie Maya Hanoomanjee parski li'nn fer inisiativ la, e nou bizin rekonet ki vremem dan lapolitik de toulezour, souvan defwa nou bliye ki ena bann zenn ki zot osi zot anvi partisipe, me zot pena otan swa, zot pa gagn otan bann inisiativ, bann incentive. Me mo panse sa platform la, se le debi, e mo panse ki tou le lane zot organiz enn Youth Parliament. E dir mwa, selon twa, ki bizin pou vinn enn bon parlimanter? Bon, premie zafer, zot bizin ena manier, me sirtou, zot bizin consideration for everyone. Zot bizin pena okenn selfish motive kan zot vinn la. Kan zot vinn la, zot bizin kone zot pe reprezant zot constituency. Zot bizin respekte tou sa bann dimoun ki zot finn reprezante. Mo panse se sa, zot bizin ena consideration for everyone. Nou, parski nou finn resi gagn platform pou nou diskite. E dayer, Madam la Prezidant, Madam Speaker, finn dir nou ke nou tre onore parski li dir nou ki nou rezolision, li kapav konsider sa pou pran bann desizion o nivo de Leta. Alor, mo panse ke nou inn tre profesionel dan seki nou draft. Mersi avek la kolaborasion di gouvernman, de lopozision, avek tou. E vwala, nou finn resi ariv a enn nivo kot ansam, nou ti ena osi bann kamarad ki ena 14 an a 23 an, bann zelev iniversite, et cetera. Ben, ansam, nou kolabore, nou vinn avek bann rezolision ki of high quality, of high references, e ki, ankor enn fwa, li profesionel, kouma mo dir. E pou zot vinn enn bon parlimanter, zot bizin, premierman, seki zot bizin, zot bizin kapav e konn lalwa di parlman. Parski azordi, li tre sagrinan, kot ou trouv plizier bann parlimanter, maybe out of ignorance, zot pa respekte le kod di kondwit. Me si zot go in accordance, me tou pou pas bien. Mwa mem, defwa, mo breach bann kod, me li arive, dakor, e defwa ou get hyper, ou pa kapav tini kole, et cetera, et cetera. E ou fer bann walkout, et cetera. Me tan ki posib, nou go in accordance, me tou pou ok, vwala. Ok.